Azul. S lemɣawla kan, bɣiɣ ad d-wellheɣ ɣer yiwet n temsalt, nekni di tmetti-nneɣ ur nettarra ddehn-nneɣ ɣur-s aṭas. Ayakini axaṭer ṣṣbeḥ-akini rekbeɣ yiwen n lbus, ad ruḥeɣ akk umkan ar wayeḍ. Kecmeɣ kan, sliɣ i uqcic, llufan, waḥed n 5 snin maximum, yettru, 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 mačči d kra. Umbeɛd, yemma-s tekkat-it, tekkat-it, aḥbek, aḥbek, armi greɣ afus-iw akka gar-i d llufan-nni, telḥeq-iyi-d deg ufus-iw, wellah lɛaḍim ar d tiyitwin weɛrent. Nniɣ-as ur tekkat ara, xḍu cciṭan, d acu-t winna akkenni, ad tekkateḍ akkenni, tzemreḍ ad thelkeḍ, tzemreḍ ur teẓriḍ, mbeɛd ccer, tzemreḍ ad twexxeḍ, yezmer ad d-yawi ayen n diri. U akkenni tkemmel tekkat-it, umbeɛd teḥbes, ɛla kulli ḥal. Uya d aqcic-nni, il est perturbé, uya d netta, ɛla kulli ḥal, uya d netta yekkat, yekkat yemma-s. Akka d ttrebga, d taki d ttrebga-nneɣ nekni, d akin i nɛedda akkit i lweqt iwumi qqaren lɣafel, anda nɣefel, ur nessin ara. Mi d acu, ilaq ad teẓrem belli tiyita n llufan, ibeqqis, neɣ ad tewteḍ anda nniḍen, akken s-qqaren s trumit, la fessée, leḥwayeǧ-akini ur ilaq ara. Diri-tent i ugrud bac akken ad yennerni, ad yamɣur, ilaq ad yettḥussu la sécurité ines, mi ara yettḥussu yesɛa la sécurité d imawlan-is, ad d-yekker yetturebba, ad d-yekker ileḥḥu s leɛqel, ur yettaweḍ ara, ur ixeddem ara ayen n diri. C'est très important, lḥaǧa-yakini. Ur kkat ara igerdan, agrud, weṣṣi-t, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ i tmeẓẓuɣt-is akkagi, ad s-tiniḍ awal sin, bac ur yettuqam ara, ur yessexṣar ara, ur yessad ara, ur yessemsax ara iman-is, ad s-thedreḍ, bac akken ad iḥuss iman-is bien. Axaṭer ma tekkateḍ, d aɛwaj ara iɛewj encore plus, ma yebɣa lḥaǧa ad yekkat aya ma tefkiḍ-as, keččini tzemreḍ, neɣ kemmini tzemreḍ ad tesfehmeḍ s tin n leɛqel, bac akkenni ad t-id-turniḍ ɣef wayen yebɣa, u ad ileḥḥu deg ubrid. Nniɣ-awen tekkat-it, imi tewwet akkenni telḥeq-id deg ufus-iw, wellah lɛaḍim, umi d-skaddbeɣ ar yeqreḥ d afus-iw. Wama ɛad tura mi tewwet aqcic-nni, akka ar dakin, tekkat-it ar uqerruy-is. Donc, ilaq ad tḥadrem. Daki kan ad d-mmektiɣ yiwen n sketch ixdem-it yiwen unaẓur yettqeṣṣiren, wakin d Xaled par hasard, yeḥka-d yiwen ubrid, yenna-yas, taṛumit, mi ara tetbeɛ mmi-s, ad twali yeɣli, yettuci lewsex, neɣ kac ḥaǧa, ad tɛeggeḍ fell-as, mačči d aɛeggeḍ, ad s-tini, Robert, doucement mon fils, il faut pas te salir, et cetera, et cetera. Yenna-yas nekni, mi ara twali tmeṭṭut Leqbayel yeɣli mmi-s, isemsex iman-is neɣ ayen, ad tɛeggeḍ fell-as. Ah, Belɛid, iyya ɣer da. Ah, kan, ah, kan, ad k-ṭṭfeɣ, ad k-zluɣ, ad k-zluɣ. Akka i t-id-yewwi, cfiɣ-as, ḥeḍreɣ-as asmi d-yexdem spectacle, yewwi-d akka la blague akini, d ṣṣeḥ tesɛa lmeɛna, effectivement, ilaq ad s-tiniḍ s tin leɛqel i ugrud, bac akkenni ur yettɛawad ara, ur yettuɣal ara ad yessefsad, neɣ ad yuɣal perturbé, ad t-yawi ar temɣer. Wwiɣ-d kan, imi xedmeɣ la recherche ɣef wayakini, ad wen-t-id-ɣreɣ s trumit. Nek, la fessée et les autres punitions corporelles, comme secouer, gifler, taper ou pincer, passées ont des effets négatifs sur le développement psychologique et social d'un enfant. Pour bien se développer, l'enfant a besoin de vivre un sentiment de sécurité physique et psychologique auprès de ses parents. Or, les punitions physiques lui font ressentir de l'insécurité. La page akini i d-ufiɣ deg winnat, Naître et grandir, Naître et grandir, di internet, c'est un site anda i d-wwin ɣef wayakini. Awi-d rnuɣ balak inat akini, ayen i d-uran akka d akini, certains parents tendus en viennent à frapper leurs enfants dans l'espoir de reprendre le contrôle de la situation. Toutefois, secouer, taper ou pincer un enfant ne sont pas des formes de discipline efficaces. Aucune étude n'a démontré qu'il existait des effets positifs liés aux punitions corporelles. Ruḥet ar le site akini, ad tetɛelmem. Nɛedda akk si lweqt lɣafel akini i wen-nniɣ, anda nekkat igerdan, nekkat arraw-nneɣ, c'est une grande erreur, akka. Ur nessin ara, l'ignorance tuɛar, l'ignorance, l'ignorance am la misère, c'est une misère. Winnat intellectuel, ilaq yiwen ma ifaq-d, ilaq ad s-yini wayeḍ, et ainsi de suite. Voilà d acu awen-d-iniɣ, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi.